Nukhung mairang haino hai thapla chajao khua. Chini Tripuri takhuk Santi Tripura, SK Para, Ratna Nagar, Gondasorani. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, chwng jotono saimano nukhung mairam khamka manwino chini nukhung ahaino ahai yaphangni simin teisa chengphuru hinwi. A kokno je borok waisa nukhung khamjaknai borokrok se teibo kaham khe saimano. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, salmari 21st January o chini takhuk Santi Tripura no khobwi nokni borok kebo nogo kwrwi wngwi tongmani jorao achomsa nok gantini simin khlai hor bachaui nukhungni joto mairang lota jotono khamwi thapla chai thanglangkha. Nokni manwi khwnwini bisingo Achiever bike, rice mill, television, tailor machine rokno khobwi 1,10,000 cash rang rok thapla chalangkha khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Tripuri khorang belai kheno hambai mario. Chini Tripura hasteni Poncho Tripuri dopha tongmani no thansa khlaiwi dopha chabwi twlaknai hwnwi uansuk laimung ni bisingtwi Apex Tripuri halok body tongnairokno bo belai kheno hambai mario. Tamni bagwi hinkhe tabukni jora hinkhe takhuk Santi Tripura ni bagwi belaino khairokma singsani jorao chini Apex Tripuri halok rok borok borokni simin khlaiwi mairung 25 kg kainwi borokno rwmani bagwi 25, 25, 50 kg rwmani bagwi tei borokni nukhungno aswk kwchangma jorao kwchang yatwi hwnwi kombol rok bakmani bagwi tei chwrai khonai rokni bagwi bo ahaino aswk masingni jorao kanyagwi chumyagwi bo tei haikhe tongnai hwnwi chini Apex Tripuri halokni borok rok thangwi chubachu rimani bagwi belai kheno paiphlaiya hambai yapharo. Chini Tripuri khorangni full team ni simin hambai mario chini Tripuri halok Apex body rokno. Ano khamane mane January 21 tarik khamo 10ta somoyo. Ato nukre phu. Tale ano khamna hotama, ejang je pakor bo tin. E kasa maje bo nuk khobi bo tin. Ojane pakor kisa gira tangnai, bo hoja son khlapjak. Odo hor basa. Hilai karne ba samaliya, tasara amro kuri mani ba. Hilai o mane honu honu samaliya ang lai. Ang tasi abo porten hembol. Tar bini ang nono saba tama, nok se ta sa ta sa samaya, ano khamani arai, ano mata sombo ta ton ta krai. Tale torna, ni, mane, ni khoti mane busu. Jo ang twi ni machine. Tale noni mai 200 250 mai kanai. Rang ka busa rang ka 1,10,000 rang thangani. Khamani. Silai machine tongo, ta dish tongo, ta sara TV tongo. Dongkol tongo khungsa. Tale ang suke tongo thainwi. Halai, aro bai thaisa lamani, o bai bo ordek khamwi bono twlwng thangkha, mane, bachira salni twlwng thangkha. Bachira salni jekho ordek khamjak, ordek khamjiya. Mane rang thangkha 1,10,000. Hai nongni mai thangkha 200 250. Prai 5 lakh. Paisa do, nok bono khaisidi. Mane se twgla ato rikri mathuo. To kasa sa, kasa mandi ang rikri mathuo tabok. Na, no, habi nai di. Ang party ni through te bor kebo phaijak de? Party ro phaijak mane phaijak, chini party ro phaijak. Bo phaijak nai, no party ki sobo? Ya, IPT, imaro MLA yang o, chairman bortomano. Bo phaijak. Ke biskang nongni bagwi ba subidani bagwi kunu kisu sai klangjak de? Sama tama mane no I mai te ya, i nung ya phatar khodi, ya phatar khodi mane party rok no phainai, mane engkore khainai phainai pono, ya thiding khainai ke job no ong ongnai, bejal ongnai, no kaisa ta khainai hinai, ani basa rok kaisa mai, kaisa mai mala le ya, mai khor se mai 10 kuri mai mar khong. Bo sa ma ya phatar khainai se ya phari le ya, basa rok abo no kari mani ba, to mai khosa mar ya. Ni bumung khai? Sani Tripura. O, param bumung khai? Para Iskapara. Surmohon Para. Surmohon Para. Tini Apex Body ni hoite chwng Ratannagar Gausabani Surmohon Para Santi Joy ni no, o chwng bini no khammi hi chwng khupo maiye phaiye. Aswk buino jotono khampai tha bini o muha pokrwi prai bagra samo Santi Joy samo. Bini prai 6 theke 7 lakh jinis potro khampai tha, ma bo kwrwi, ta bung ekdom osohai, ma thonai chanai kwrwi, kosto kheno ma tongo. Aboni bai chwng chini apex body ni hoite chwng je chwng chumo saso chwng riphai ha, bungno nangkhri phai ha. Hakhe chwng sorkar no phoron thangye chwng bungno bekhe sahajyo metnema chwng abo nangkhrinai. Aswkno jotono hambai. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabukbo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlai di, jotono sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tolao norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ri di, click khlai ri rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, jotono sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.